Sob manu aha karne, etu tu kali hoile bi, aji hoile bi, ekdom dukh, ekdom mon bikha la din ase ami khan karne. Khali Zeliang manu khan karne nohoi, Zeliang ama khan karne nohoi, hoile bi sob ek ama Naga manu karne ekta ekdom mon bikha la din ase de aji. Moikhan laga buini Kesutle Newme ena incident hua tu mon bikha la din ase. Eman gorom hoise koile bi etu la bi nasai na moikhan etia aina jama kun kun kurise, etu khan ke thank you janai dia ase. Aru program bishi lamba nalobo, sob organization khan bi ahina ase, time ekta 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 dibo. Aru 2 minute, 2 minute dibo. Etu moi naam pura time te ekjon ekjon ahina kiba kuri lobi. First tu Zeliang People Organization Dimapur President Mister Rangao ke time dia ase. Enia gorom hoile bi kali unfortunate incidents enia howa time te tai ke morom pra tai laga enia incidents howa tu achanak, sob period te hoile bi enia gorom hoile bi ahina sob enia jur dia pra sob ke thanks janai di ase. Etu ami la Isor tu enia humanity kam kura khan ke tu ji hoile bi naparibo, hudai blessing dibo. Aru ami khan enia ase ki etia jaina Commissioner of Police logote ami khan jaise, leaders khan sob bhal bhal kotha koise. Tai kam bi kali rati pra kam start hoise. Aru etia bi another sobse sincere officers khan etu select kurina tan tate etia kam te lagai na etia investigation shuru kuri ase. Etu koina huni na ahi jaise etia Commissioner office pra. To eneka incidents hoile tu, hoi, etu bar pehle bar nahola, hoile bi pehla pra bi enia kuri na, rape kuri na, morai dia laga hobo. Etia postmortem report paile detail tu jani jabo. Hoile bi etu suspect ase sob bi. To eneka tu, eneka manu highest degree of criminals offense etu khan ke tu dunia, etu dunia te thakibole jaga nai. Ami khan sob la behalf pra ami khan strongly condemn kuri ase etu. Aru police khan bi, we hope and pray etu ajikali tai la input bishi bhal ase. Tai intelligence branch khan tu tate special investigation team tan committee set up kurina etia kam start hoi jai ase. To ami khan, we hope and pray very soon culprit tu hoile arrest kuri lobo aru tan ke befitting punishment dibo. Tan ke highest degree of punishment etu award dibo lage koina iman te ses korise. Thank you. Nera no pa rang se, yung aram ne dung. Nai, ani chari pu ani na pu ya chu dau ke lu dau. Te pai te le de ga la no ma de rang se ra ga le. Appropriate tau be sa sa pu ru lo. Te ke su de de le. Na aram me dung. Mi da me pe chi ne ma le no. Ki long me dung bam krai de. Ngua ki i te ya. Nai ki rang ka la ni de pe so di la le noi. Ki de ya sam de le noi. Nai ani ngua i lu la. Ke ru ku lu de le nai. Ke chai me ring wang dai la ke lu nai. Ke mau ki lu wa de chu wa le se noi. Chu da ring chu nen da na ni de ne di le. Sob khan ke bishi thanks di ase. On behalf of the women, we are requesting the authority to give appropriate punishment to the culprit. Aha karne sob ke thanks di ase. Kali laga case te jaise koile, ami khan laga Christian laga niyam te tu life and death tu Isor laga hath te ase koi. Hoile bi kali laga culprit khan tu Isor laga authority loi kena kuri dise. Ama khan etu tu, etu civil society te Isor nohole enika manu tu ama khan laga civil society te jagai na thakibo lage. Etu para aji etia Tenyima Union Dimapur Niuland Samudik Kedima on behalf te request kuri ase aru koi di ase, etu manu ke tu dhori kena tar laga sajai ki ase thik dibo lage. Tar laga ami khan demand tu tar laga life in jail hobo lage. Aru yate para ama khan manu tu, Christian manu tu taka paisa thakile bi, dhun pati thakile bi, na thakile bi, etu eku matlab nai. Hoile bi ama khan karne tu salvation sobse dangor ase. Etu para aji Isor ama khan manu kun kun dangor banai dise, dangor officer kuri dise, etu khan ke kobole ekta mon ase. Dangor officer khan, dangor prestige thaka khan, power thaka khan, advocate khan, kun hoile bi, etu khan logote involve, etu khan ke support kurise koile bi, tar bi guilty hoise, etu janibo lage. Kile mane, Galti manu ke support kura tu galti ase. Itu para ama khan Christian manu nijor salvation loi kena taka paisa dia bikri kuri dibo niki? Amar laga khandan manu ase, morom lage koi kena tate ami khan biya kam kuribo niki? Itu khan ke support kura khan tu tar khan bi culprit hi hoi jaise. Tar khan bi itu karne itu jani kena ketia bi itu bail hobole nalage. Aru itu bail hoi kena judi tar bahar te ulai kena kun civil society authority kun hoile bi itu khan opor te kun manu ase itu opor te kiba biya kuri dise koile bi itu kun tar ke bail out kurise tar responsible lobo lage. Kotha iman hi ase. Kesut Lunle, aji moi khan Tenyimi Women's ahi kene apni ke morom kotha koi di ase de. Aji apni kopal biya hoi kene eman dukh kuri kene jaise. Hoile bi mon dangor kuribi. Apni bhal maiki ase koise. Apni rasta te jai kene apni laga chokra, apni laga mota karne prarthana kuri thakibi de koi kene aji moi khan maiki khan ahi kene etu kotha apni ke janai di ase de. Bhal kuri kene bosti jabi aro bhal thakibi de. Aji amar khan laga boini Kesut Lunle tar kopal biya hoine aji ki laga biya, ki laga situation ekta log kuri kene aji tai moi khan logote chari kene jaise. Jaile bi nature death hoise koile to moi khan kon bi mon biya pabole nohoi. Tai ke eman mari kene, rape kuri kene tai ke morai dia to. Aji etu laga Kesut Lunle laga case etu ama khan para etu accept na kuri de. Etu lobo na pare de. Morom kuri kene ama khan CP bi moi khan tai ke log kura time te tai bi koise public bi authority logo cooperation di kene culprit to phisari bole chesta kuribi koi kene moi khan ke bi koise. Etu karne moi khan alert kuri kene aji chokra hobi, bosti laga elders hobi, kun hoile bi moi khan cooperate kuri kene etu culprit to kali portion majo te moi khan etu ke dhuri bole moi khan chesta kuribo de koi kene etu sob ke koi di ase. Aro parise koile amar bhai bhoni khan police hat te nadia gode moi khan hat te moi khan paise koile kiman bhal na. Moi khan bi moi khan la bhabna ekta etu khan logote kuri dibo paribo to. Etu karone moi khan media aro etu bahar te bi bishi najane parile moi khan hat te ahi kene piche te moi khan police hat te dibo parise koile kiman bhal ase koi kene ama khan laga mon bikha laga etu apni khan ke share kuri di ase de. Etu karone sob manu bi aji ahi kene tar karne Kesut Lunle morom kuri kene aha para bishi khushi ase. Moi khan Tenyimi Women Dimapur nam para bi sob ke thanks janai di ase. Bhal kuri kene sob jai kene tai laga program to last kuri dibi de koi kene etu bi koi di ase de. Sob karne bishi thanks aro ekbar koi di ase. Thank you. Aji moi yate khara kura tu on behalf of Tenyimi Youth Organization para moi khara kuri ase. Etu ekdam mon dukh di la din ekta. Ena kuri kena aha tu hoile ki misa kobo? Khobor tu ku napai na actually bi apna press media para hi kuri kena ama first bi apna para loi kena ana kena janise aro aji iman ta ahi kena eta la ama sister laga din te ahi kena tai la last journey te ahise, bishi thanks di ase. Kobole eku nai, eneka din te tu hoile ama youth khan tu hoile ki kobo? Paise koile age te ama na didi, ama na women society para koa ase na. Ama la youth te ahile kiman bi bhal na, kiman bi ki kuri dibo na ena thakise hoile bi law tu hoile ama lobole napare. Isor ke biswas ase, aro etia ama khan commissioner ke log pai ase na hoile bi takhan bi at the earliest dhuri ni dibo koi na ase. So hopefully ama khan Tenyimi Youth Organization nohoi kena yate aro dusra youth, dusra tribe para bi kiman jon youth ahi na ase, tahan ke bi bishi thanks di ase de koi kena ama on behalf of Tenyimi Youth para bi apna khan ke thank you koi ase eneka din te ahi na. Aro bosti manu khan kiman dur para morning para kali rati para nagumai na aha khan ke bi thank you. In return, ama khan Tenyimi Youth Dimapur para eku dibo napare hoile bi yate apna khan etia ama la sister ke etia ke bosti te loi ja time te hoile bi may God guide, apna khan ke guide kuri na rasta te bi eku dukh sukh nohoi na aram para punchibole etu karne bi prarthana kuri ase. Aro Ami khan sob manu ahibo naparibo, hoile bi para tok ami khan bi punchibole try kuribo koi kene etu para jani di ase. Aro we will cooperate kuribo. Anytime kiba hoise koile ami khan bi cooperate kuribo, aro ami khan bi police logote di kene in day and night ami khan bi cooperation dibole kuri ase. Aro any information yate para kunuba information paina kiba clue paise koile bi parise, pare tok hoile bosti manu ke bi khobor dibi, aro parise koile nearest police station te khobor dibi koile koi ase. Kobole tu eku bi nai, etu ase, aro gorom bi ase, moi yate para khotom kuri dibo. Aro I wish my sister ja time te last journey te bi bhal karne jabi de koi kene yate para amen kuri ase. Thank you. Date 7th April 2025 tu Maikam bosti manu karne ekta shock kuri dia, bhoi ekta ani dia din thakise. Ami khan laga bhabana te bi itu enika din tu Maikam manu tu face kuribo koina sapna te bi nai pa thakisile. Hoile bi itu ami khan incident dekha logote, huna logote, manu bisi para mon bhangi kena, kali rati bi sleepless night. Ama khan yate kiman ase, ami khan witness kuri ase. Tai khan bi ghumabo nori kena, bhoi para, afsos para thaki jai. Enika homoi te ami khan yate kokai bhai khan, nohoile organization kisim kisim para aha, Zeliang People Organization, Zeliang Women Organization, Zeliang Youth Organization, Tenyimi Youth Organization, Tenyimi Women Organization, aro Ao leaders khan aha, nohoile yate media khan, aro yate sathi bhai kiman jon ase, apni khan ahi kena ami khan ke enika support dia karne ami khan tu bisi mon pungchi kena ase. Etu bi apni khan ke sob janai di ase. Hoile bi ekta afsos tu ki ase, ami laga buini Asule Newme, tai tu ekta bhal maiki ekta thakisile. Tai laga naam koi kena ula time te bi mon te jokhom lage etia bi. Etia bi dukh lagi ase yate. Ami ekla nohoi, yate kiman tai laga ghor manu nohoile bosti manu ase. Etia bi yate dukh lagi ase. Etu karne government ke appeal kuri ase, ami khan on behalf of Maikam Village Council, nohoile bi bosti manu kiman jon ase, appeal kuri ase. At the earliest, culprit ke book kuri dibi koi kena ami khan yate, ami khan on behalf of Maikam village, ami demand kuri di ase. Aru yate kiman jon ahi kena ami khan ke support dise, Isor apni khan upor te asis dangor dibi. Apni khan Isor laga kotha tu fulfill kuri dise. Isor kotha tu koa nisna dukh time te ekjon jon ke modot kuri dibi koa tu aji apni khan ke dikhi na ami khan la mon bi bisi strong aru bi hoi ase. Aru etu karne apni khan ke bi sob thank you. Aru aha din te hoile bi ami khan ekjon jon la post tu pukhi na aru jabo de koi kena etu bi janai dia ase. Thank you. Aru ami khan koa nisna yate pra jaile bi para manu khan tak bosti te bi ahibi with taila funeral bi witness kuribi. Aru kunba napara manu thakile bi apni khan ke bi thank you koina yate pra janai dia ase. Thank you everyone. Yate solidarity message nishina hoile bi what action have to be initiated? Etu laga message khata ekta moi lobo. Hoile bi poila, enika ami khan ke din bhal dia toh, Isor ke thanks di kena yate khara kuri ase. Naga manu, bhal para hunibi. Ami khan customary bhal, custom and usage bhal howa para yate jama kurise de. Ami khan etu forefathers para thika laga custom toh enika rakhibo lage. Etu ekta ase. Aro Christian howa para Murum aro Naga laga custom toh jania para etu istemal kuri kena yate jama kuribole parise. Toh yate jama kura toh khali dusra rally nishina nohoile dusra jama kura nishina jama kuribo, pa kuribo, jama kurina, pa kurina, logical conclusion ekta te ahibo lage. Logical conclusion toh ahibo lage. Kile mane reason dangor hoise. Moi CP ke bi etu koise, Naga laga history te chapter bia ekta khulise de, rape aro murder, etu laga opor te toh nai de. Toh etu hoise toh, toh etu perpetrator khan, etu murderer khan toh dhura nai hoile toh, logical conclusion te aha nai hoile toh, ami khan laga bhoni, ami khan laga bacha, ami khan laga ama, ami khan laga maiki, ami khan mota khan bi etia toh insecure feel kuri ase toh. Apni khan ekla ke chari bole ami khan bi napara hoi ase toh. Etu la din ani ahise toh, kali para. Toh etu para ki ki hoile bi etu laga incident toh It should be a eye opener. Galti hua khan bi, takhan bi, inika tu ketia bi galti nohobo de na, olop bhabana thaka khan bi, itu laga lesson dikhai kena dikhabo lage. To hoile bi itu nudhurile tu naparibo to. To itu para itu dhuribo lage. To itu dhuribo laga tu ami laga bhabana suggestion duita kobo. Ekta tu koa nishina law enforcing agency. Takhan bishi bhal kam kuri kena ase. Ami khan laga hope ase, ami laga asha ase, takhan para bhal para kuribo. Hoile bi ami khan Naga manu khan directly involve kura khan para fully cooperate kuribo. Aru napara khan prarthana kuribo start kuribi. Dhuribole na fasting kuribi. Dhuribo. Ami khan, we are believing in a living God. Oh, aru ami khan Naga khan kun kun ki laga jati hoile bi cooperate kura, ki ki kuribole ase to, well, give them a logistic support. Ahibo to, matile ahibo to ami khan. Mai khan busi de ahibo ami khan. We are ready. Ek din to 10 bar bi matile ahibo ami khan. We are ready. To itu para, aji para ami khan itu laga kam kurile bhal hobo ne bhabi ase. Hoile bi on top of that, ki ki hoile bi dhuribo lage. Itu nudhurile to ami khan tupuni bi jabo nishina lage. Ami to itu alu itu bhabi ase de. Kinika tupuni jabo itu bhabi ase. To itu para moi challenge kuri ase. Aji para ami khan extra hali kena ami khan kam kuribo. Itu dhuribole karone. To itu para press media kiman jon aise, sob ke khushi pai ase. Aru ami khan itia nishina mili kena bhal kam kuribole aru aha din bi kuribo de kurna ekta short message pai. Thank you so much. Praise the Lord, hallelujah. Ting kede ram dai pampo tu mani pe Tingwang kalum le. Tat tiben zina igene pe Tingwang. Ana te ze bambe kaset lung le. Migri me, hami me mene. Pechu deng kap kai ze. Suicide teu kai ze namai. Kadei rei ge government nang ze bam zi gana anui bala gai. Pachu teu ra blei na teu chang ai lu ze pe Tingwang. Chuna ge anui ram kulu mai kam ga tei te kudlei pe Tingwang. Ta ra be journey peting kati kadui huang ra blei na chu nang na pachai so teu nga ga lo. Pagu funeral program za teu loi mak ta na ga nang anui ju nga ra hi ka ga lo. Ai ga wang gai di ma. Organize kacham kacham men teu mana. Pezi ga ze teu di ba anui na ma pe ru da ga le pe Tingwang. Ngau mang bia pin nang nang pu hinam pu kit pe ga lo ze. Nang ma ka ta le ni ke pam po Tingwang na pe. Jisu Krista ji ne kulum ji ke le. Amen. Viewers, a solidarity program was just held here at District Hospital just now, where all different organizations, women organizations and also Tenyimi organizations as well, the women folk and the men folk all gathered here at District Hospital, Dimapur. And then now the body is here inside the coffin and it is going to Maikam village where the victim is from. And earlier also we have heard the Commissioner of Police speak to us, where he has also already said that the murder weapon has been found and they have retrieved the murder weapon from a fishery where the crime was committed, just near the scene of crime. Now, the CP has informed us that this is confirmed, that the machete or dao, locally known as the dao, was retrieved from the fishery. And as we have also heard earlier, that the elder of Maikam village also spoke to us, where he has given us an account of her day, the victim's day, what she did after she woke up. And as mentioned, she is a vegetable seller, the only bread earner of her family, and she leaves behind a class 4 son, age 10 years old, and then he is studying in class 4. And they have appealed to the law enforcing agencies to take a stringent action and to apprehend the culprit as soon as possible. And they said that they will take strict action as well, and they are asking the Commissioner of Police and requested the Commissioner of Police to make sure that justice is served for the victim, who was 35 years old from Maikam village and who is a vegetable seller, a daily wage earner, and she is the only sole bread earner of her family, is what we have been told. Now, we just saw the ambulance moving in with the body to Maikam village, where the funeral will be held. Now, this is a developing story. There will be more updates as the days go by from the Commissioner of Police, hopefully, or the DCP Crime as well, who is the PRO. Hopefully that we will get more information on this particular case. All the organizations here have put a strong stand against the culprit and making sure that the culprit is apprehended as soon as possible. Esther here with camera person Temjen, reporting from District Hospital Dimapur for Nagaland News Network.